BGP go back Go back, go back, BGP go back go back, go back, Tuliram Ronghang go back go back, go back. media phan kadoi phan ta nil tumahin pen kachok phateng pen kiwang thegapot ang tuman kadoi phan churuparlo lapen ke Karbianglong West Karbianglong lapin East Karbianglong Dimao Saura ta phan sitame pini biposi nil tum labangso ami phi dorsing ronghang lapen tuliram ronghang phan biposi labangso ami phi kainang kok ma pun tangte kidam tang tarik sirke pan aningwe adap hukum sing teron aphan labangso BJP atum agunda giri atum ke chok ke theng ke ther ke hap kang bai lapuso na sai ke claim lapuso na sai lang no ke claim aposi pini nilitum phuluni constituency sitame penangan nilitum constituency level alidar atum chingrum si lapuson asai lang no lapuson BJP atum nilitum rar phan karbia khe phan lapuson ke theng ke hap ke ther lapuson bangke ing ton non pusinil tum labangso ami phia bangke ke kailo kapin rempon lo kasi non ki bang yar ni ana bangke alang li tumjong si lapuson neli tum PSL sia phan marang te karbia khe phan ele tum karbi hian lapuson ka chok ke theng golang polutang te neli tum phuluni constituency jot kalilo all karbianglong di maso laben ke west karbianglong PSL si ke kroi an karbi do ana bangke li tum krechak chilo lapen nang litum media pensi nang litum media through di siniltum labang sa phuluni constituency alam the benda cipaklang pon lo ase lang litum lapuson sai lang lo king tonang po ton te pulong te niltum ka do clip lelo lahen lo laben ke people siltum APSLC kachisong nang kok make kadok awetame chinilo pini Karbianglong lo elitum sik sidul autonomous council puci pubom sitame labang so jakong bangke pini awe bom lo laban ke artikul tu pur-pur labangso MLA atum labangso MP atum ko anmar pong turlok nangji ke claim kedam nangji halabangso bang sai bang ke deng pon pedet lo pini labangso asai ke claim aposi labangso isu ke diverja phansi karbiang bong labuson ili tum PSL sia phan alida phan nangateng kheng nang kok lam se bang ke la en lo labangso kache thrak unde non pini parliament long arni si horen sing bening jedun lo tebon sitame lake political issue son si pamandet jongsi article 244 Omor Singh Tiso sorry dia chohang lo Omor Singh Tiso MP haladak parliament long ninje dun lo halabangso kaningje do mangke la political issue ha phamchot jongsi article 244 pachun back nang ji pulong te labangso ahempre ka farman parliament long ninje dun bomon Roy Kre pulang te nangli MPR pu penta jithan hai nangji halaan lo pulang te nitum PSL sita ke claim ja kama sia welo nangli tum lapuson hempre ka farman jong sia hok pet BJP tum kache song pulutang te nilitum tanang che donon lo pini ke nangli tum ke political issue chot laban ke labang so kache thrakun posi pini litum PSL si claim bang pu atuma phan leader phan nangli tum kateng kheng pangcheng lo lasi nangli tum han pachini lo labang so saya bangking tonang po ing tonte pulong te nil tum phuluni constituency pen sitame dojoi jelo ke bang jarni ana bangke kali mati lasi nil tum asyang tong chi binang ko kalam theta la hello lasi donatum ele tum karbi hiana bangke ele tum munan chirap nangji nangli tum pini BJP party pini government dolo nangli tum government ke lake permanent labang so pus kali labang so party ke nil tum kibang jar ni abang kini tu PSL si government do pusitame lapuson asai lang no karbi hian lapuson kaciteng kheng kacichok kaciteng kacither ke hap ke nilitum ke claim pon pe ke claim pon ji abang ke nilitum development pentang lok labang so permanent development halabang so puthak sinitum claim pon ji labang so siksido labang implement ponang po lapen ke litum Indian constitution long article 244 halabang so article 244 implement pon ja phansin nilitum ke labang so sai ke deng ponji lasi labang so sai ke deng lo pulang te litum karbi lapen tribal ke do ana khai tame lage permanent development si manpo o har pusona sai sin to PSL si deng pon pini jai kathar sitame ato kano ilitum bhanang ke thanalam theke hala pini labang so asai labang so constitution aputhak awareness tangki pia bang phua phamsi pini ke chok che pu ke jong ke la ke ning dugalam lo lasi labang so asaya bang keng to nang pupusi nele tum puthot nang litum phan chuning rile thot te tang de
senera lampu si non bangke BJP tumpu pon la so puthak PC pakla Laso puthake hukum sing tiron ami thang masitame cipulo je ek noya sariana sika kep ta jongsi komane ki koi amen guson meda kopnya kramsa Ronjit Kramsa lapen ke hala Mohon Tisu along jongsi sika kep ba pharu sika churam do kok bulutang te la bangke nilihin pen sitame la promanang pithek pulongte lak de patang kalang li biji pusi chaplo lasi laso bangke hala bangso parti ainggol bang joina pusi hala so ke feresi Mohon Singh Tiso sitame lapuson tangka nang kerampo aisu bang se padai garcho lasi laso na bangke lang li sitame claim klidet nangi Mohon Singh Tiso sitame lapen ke Ronjit Kramsa lapen alang li tum atimatum ari sangho tum hala bangso arni adap baji troksira kone pora dhu ke dam kateng kheng dam atum anaphan sitame chuning ripon lo lapusona sailang no bangke nang litum karbi ang bonga bangke lapusona sailang no claim lidet nang ji pusin litum huluni constituency hien pen bangke nang litum han chuning ripon lo pachini pon dan kan dalam tim garbeng long pen CM interaction program ki paddo bama putak nali him pen sipun nili laso puthak ki pugang tunga bangke lahen lo lapu bangke along constituency along interaction program pusipulo la blakke amining bangke lahen lo public halada ka constituency rata tumpen development nang tang tema la pen development ko ansi kelema laso puthak si rat pen chingki ji thanji la pungson si tim Karbiang long tuliram rong hang ke ja CM ahin pen labang so program bipon lo tebon sitame halabang so radalam thaining jiji puludangte rada pan paning jelong pamimi halake interaction program pu bangke ilitum jelon leader hekdam long leader son asila dake bi already masi BJP a party labang so a program ki bi labang so sai ki deng pon dia phan bang se war sai ke en pon si lapason along a constituency interaction program bangke ke paman pon nilitum ajin pen ke jong pon itu bangke ni tung dak pun ni bujara aitia thengno ni tung tini dak kon program ke deng kon ahut na tu media tu nai ton thai pot nili ka tu bina tu mada suri suri gardom pidir lo la pena parta me dakar benglong arat atok anu kedu korting jirduan sulang dora duan fangtame nili la non tini kinenge alam nanung paditum han anstame nili gardom suri suri gardom tamena ton pidir iglo athene tum tini lamangso program ke deng kon ke la hello je ni tu mangke EPSLC pula poni tu opposition party apo selang tu ruling party atu ini penengan cap on su li dok dok lo jo seta alang ni tu makam claim ke chok ti kelele la ni tu thek kon lo jo ni sini tu ni la bang sala mangke ni tu kam la bang so kam ang teng mau tu le kon tong ate malang li tu ram rong hang ake hai alang li ka chari pon council ka chari pon ko son se ali do ma ko piban se ali wan ma pinianta Karbiang long sulang dora tum pinianta dong le tinai a development kolam mangi tubom no seta turiam rong hang pini an alang li labang so council chari det pen Karbiang long development korana si thek long ma no ka li korane ali ki kontai lo korane 100 meter ba 200 meter son ke banget thek long jai lo seta rara tum ke chumo we ki jun no we asuma ka pudi mo we asuma to high school pa dun nai uniform ki nam nai ave la support nili chimin thang mata nili ningduk do la pente ako rata phanta nili ke ningduk du klik lo je ku pia posi non kacharia government atu non council kacharia tum ku pia posi labangsu development pule rata phan pa development miden ma la bangso la mang sin nili ke kipugang tum la pen ethela mangke nili ke politics abangke non kailo nili ningam tiket an bakta nili ke social bon politics ke claim ke ha yes movement hota nili claim bom lo la pen non ta alang li tom phan pudang ta ning oilak ta hai ta nili ki sorsar kali ta congress a dina hura bangke la puson akape ka song atu dolong le nani mai dolong le thai dolong le bangke pupe ta non la BJP a government atu ko pia posi la non nili tu ipia sa panang la selera ma ta bang solam lo nili non ki pudai ma la bang so a dia bang nili phanang pachini lo pudang ke nili ta ning samji ate mani tu mos nani meeting do mai do pudang ke lang tu kai kita nang phalang nu dung ta son side la pen kopia posi hala law and order tum je kopia posi non la ruling atum phan hala tum hadak pen si la tum power la tum kipidet man atema law and order atum ke actually bangke politics along ke chirap dun den nei seta non abangke CMEM to alam si abdurong la sila bangso bangke la ke bidhan সংবিধান along mate aron alu long ke la su kitok bangke abi
आथे के लॉ एंड ऑर्डर पुलुटांग के लातुम के किपांग सामदु नहीं नानी जी चौक दुमा नानी ची थेंग दुमा नानी ची भोंग दुमा नानी कुपिने दुमा दासन से लांग नहीं तुमसी नोना बांग के लांग तुमसी नारबु भुंरा दासी ने तुम के इसन में सन लो नॉन के पिनरा बांग के तुराम रोंग हांग के चारी बांग के चौक के ला बांग के निली पिता ला पेंदा अंपार तमे मुनिया तुम के नॉन ता चिफार ले बोइलो बिदा सिंह लेंग के नील फांचिनी पामे नॉन नीली मोहरता चिनी जी बिदा सिंह लेंग पे नी तुम ता फ्राम में चिलांग ले काइलो बिदा सिंह लेंग खरसिंग ती सुमरong hang lahai tu metani tu ngilang long tang ong la pena parta min ha kas kom husi do kas di kom hutani tu sar ujit timung rupom rong hang boben rong hang ala pen ta ko ni to udina ala hidhat rong pi nili tum si kes eta ke bhak chenglu inglong pho kes e pen theng toma kes eta la 1986 an aning kanon be tela pu andong si hala bang so hut a problem non ki wang jui ji bang ke la non ang thek mata non thek lor atima mu pen non het jong tum ni to president sar pulo jala hukum singa phan ke theng na mangke di pathe da mang non aphi bangke alang tu mange preng chang tam pusi seta abustu bangke ni tu matha dam et lo la bangke party engul pensi bang la si non alang li tu mange claim ake dam la bangso bangke chokche la pen karbiyan di chok theng nang ne la pen ni tum ke please full pensi ni tu kam claim di athema non jai sarake la son ki chok theng ke la son hukum dawe la pen ke la son ke li tu hanang than the la pen chokri che thengri in sam jin pensi kam klem nani keneba ho la phang dam tang Indian independent ke long hu son hatak 1947 anin kana son ha ason sing sam jin pensi kam klem nani pusini tum han ke ni tuma direction ni